Helo, fy enw I yw Mali Samuel a rydw i'n aelod o glwb ffermyr ifanc Llanelli. Ydych chi'n barod I ddanso gyda fi? Mae rutin hollol ffab dy fi a fi'n gwybod bod chi'n mynd I joio. A ar y diwedd byddai'r clips I gyd o fi'n danso, felly chi'n gallu ymuno mewn a cael hwyl ysbri. Barod? Bant â ni. Mae'r symudiadau yn mynd, ni'n mynd I mynd mlaen fel hyn, gyda brecast yn mynd i'n coesa. Ni'n mynd I troi'r ochr yn gwneud yn gwmws yr un peth, a'r cweban, a'r ochr arall. A wedyn pan ni'n cyrraedd y ffrant, ni'n mynd I neidio fel hyn, a ni'n mynd I mynd mewn a mas, mewn a mas, mewn a mas. A'r un peth ochr arall hefyd. So get those hips moving fel maen nhw'n dweud. Chi'n barod gyda'r cerddoriaeth? 1, 2, 3. A fel chi'n gallu gweld, mae gwallt fi'n socan, but I think it's kind of got the like music vibe to it. Felly, fi jyst yn kind of fel mynd yma ar y funud. Ond fi dim ymuno mewn gyda'r lloi, felly fi'n gobeithio bod nhw'n hoffi danso fi. Felly'r can nesaf yw rhywun really poblogaidd, a fi'n credu bod chi gyd yn nabod hi, bach o Beyoncé. Nethach chi joio fideo fi o fi'n danso fel Beyoncé Single Ladies. Do, ffantastig, diolch yn fawr I chi gyd. Mae'r can yma yn un gret a dwi wir yn gallu meddwl os fi'n gallu gerddi bod fi yn show dance, bod ffrindiau fi I gyd o gwmpas a bod ni jyst yn cael hwyl ysbri. Falle cwrw yn y llaw. Lot yn well. Felly, chi'n barod? Coni off. Real smooth. Let's go to work. To the left. Take it back now, y'all. 2 hops this time. 2 hops this time. Poker face, poker face. Poker face, poker face. Good thing I can.